Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: desantralizasion bann servis spesialize depi bann lopital rezional. Minister Lasante finn koumans sa proze la dan de lopital dan lesid pou ofer enn servis de kalite a bann pasian. Lezot rezion pou konserne osi. Ena instabilite dan lopozision avek lager pou pos Premie Minis ant bann parti konserne, selon Joe Lesjongard ek Maneesh Gobin, alor ki MSM se enn parti soude ki travay pou bienet popilasion. Dan sa zournal la, nou pou koz osi lor bann angazman ek aksion ki bann Morisien pe pran pou protez lanvironnman. E deor, Prezidan ris Vladimir Poutine inn dir Premie Minis indien Narendra Modi li anvi fini o pli vit konfli dan Likrenn. Pou donn enn servis de kalite a bann pasian, pe desantraliz bann servis spesialize dan de lopital dan lesid, dan Mahebourg ek dan Souillac. Pou Zourne Mondial Sekirite bann Pasian, finn fer inogirasion sa bann nouvo servis la zordi. Finn osi inogir servis SAMU dan lopital Souillac. Desantralizasion de bann servis de sante de bann lopital rezional ver bann lopital de distrik. Dorenavan, lopital de Mahebourg pou fournir bann servis spesialis disponib lor randevou. Avek lansman di program de desantralizasion de bann spesialite medikal, bann abitan de Mahebourg e se zanviron pa bizin deplase a lopital de Rose Belle pou konsilte enn spesialis. A note ki bann kart daktivite medikal pou anvwaye par lapos a bann abitan de bann rezion konserne pou inform zot de bann nouvo servis. Nou pe lans sa kart la osi. Sa pou distribie par lapos, tou dimoun dan tou zot lakaz zot pou gagn sa kart la. E alinteryer, explik ou kouma pou servi sa servis ki nou met an plas, osi bann rezion konserne, e alaryer tou servis ki ena. Napa vinn direkteman pou get spesialis a lopital de Mahebourg, ou al dispanser pre kot ou lakaz, dokter laba mem pou get ou, e si neseser, li pou pran ou randevou, li pou dir ou ki zour pou bizin vinn a Mahebourg pou zwenn spesialis. Sa inisiativ de desantralizasion de sertin servis de spesialis pou dekonzesionn bann lopital rezional di pei e pou permet a bann pasian pas mwins letan ozirzans. Le spesialis vinn a lopital Mahebourg, koumsa sa bann pasian, sa bann abitan ki bizin servis spesialis, zot kapav vinn a lopital Mahebourg mem pou zot gagn sa servis la. Plizier spesialite pe vinn a lopital Mahebourg: zinekolozi, pediatri, psikiatri, romatolozi e biensir ortopedik. Lapel ki nou fer, nou demann a tou bann abitan de larezion pou bann diferan servis de spesialis, al dan zot dispanser ou apel le hotline 89 24, kot zot kapav gagn tou linformasion pou kone exakteman kouma pou fer e ki servis de spesialis zot pou gagne. Sa program de desantralizasion de bann spesialite medikal la finn egalman lanse o nouvel lopital de Souillac. E touzour a lokazion de la Journée mondiale de la sécurité des patients, le servis SAMU finn inogire a lopital de Souillac. Sa se le premie district hospital a Souillac ki nou pe met enn lekip SAMU. Li pou de gard 24/7. Nou finn touzour realize ena enn lakinn dan lesid. Li lwin depi Rose Belle pou mwa ariv ziska Baie Longue, Baie du Cap. Nou reysi fer enn SAMU Souillac. Nou reysi gagn plis ki 1 er tan lavantaz. Enn inite SAMU, kan li ouver a lopital Souillac, tou bann dimoun ki ena sertin bann irzans, SAMU depi isi mem pou kapav transport zot pou amenn zot a lopital Souillac. Sirtou dan emergency, kot sak segonn ki konte, li inportan ki SAMU li kapav ariv laba pli vit ki posib. Le minister de la Sante pe fer le neseser avek tou bann staff ki prezan dan lopital Souillac pou amelior servis kalite lasante de tou bann abitan. Sa de rezion la dispoz de bann lekipman ek infrastriktir neseser pou akeyir pli boukou pasian. Instabilite dan lopozision li aparan avek lager pou pos Premie Minis ant bann parti konserne. Se bann intervenan dan konferans de pres MSM ki finn dir sa zordi. Zot azoute se lintere personel ki pe prime. Pou Joe Lesjongard, demision Ezra Jhuboo depi Parti Travayis, se pa dernie. Pou ena ankor lezot parski bann manm nepli ena konfians dan zot lider. Maneesh Gobin dir ki kontrerman a sa bann parti la, MSM se enn parti soude ki travay pou bienet popilasion. Lider Parti Travayis pe perdi lakonfians bann manm so parti, se seki denot bann resan demision Kalyani Jhugroo e Dezra Jhugroo, selon Joe Lesjongard. Zordi, ou trouve ena boukou de kontestasion o sin mem de so parti. E se poukwa ki ou trouv li dan bann nominasion ki'nn fer tou resaman, e se sa ki finn amenn fristrasion. Arvin Boolell, ankor enn fwa, li pe bizin sibir bann afron de lapar di lider di Parti Travayis. Inn nom li direkter de Field Operations. Kouma dir li, al okip karo. Bann demision, e demision pou ena ankor. La, nou gagn Madam Kalyani Jhugroo ki'nn demisione, e mo kamarad Ezra Jhugroo. Li'nn fer so bann komanter, li dir ki vinn koz demokrasi o sin di Parti Travayis. Li dir pena demokrasi, li dir Ramgoolam se enn diktater dan so parti. E bizin salie so kouraz pou ki li vinn dir seki boukou zordi dan Parti Travayis panse, me zot pa kapav dir. Navin ti ankor pe aprann dan Langleter. Lafami Jhugroo ti pe donn tou soutien Seewoosagur Ramgoolam sa lepok la. Si sa fami la finn kit Parti Travayis azordi, mo adres mwa a lapopilasion e o partizan di Parti Travayis ankor enn fwa, reflesi ki pe arive e ki pou arive ankor devan. Joe Lesjongard finn osi interoz li lor kestion demokrasi o sin de bann parti lopozision. Le pos de lider de lopozision, ki lopozision finn pran sa pos la kouma enn zouzou, finn ena enn lager ant, nou pou rapel, ant Xavier Luc Duval e Arvin Boolell. Nou ankor touzour ladan. Depi kelke tan, nou pe trouv enn lager pou le pos de Premie Minis. Anou poz Bérenger enn kestion. Eski li pou ena kouraz dir Navin Ramgoolam, dan le ka de kof-for de 200 milion, dimann enn early trial? Se lapopilasion ki pou zize kisannla ki pe travay vreman pou so bienet, se seki Maneesh Gobin finn afirme. Selon li, MSM li enn parti ki alekout e ki pran an konsiderasion bann rekomandasion lapopilasion. Touzour dan konferans de pres, Joe Lesjongard dir ki konklizion rapor komision danket lor ex-prezidant Repiblik montre klerman so responsabilite. Prezidan MSM dir fode ena konfians dan zidisier, parski sa komision danket indepandan la ti prezide par enn ziz ki finn soumet so bann rekomandasion. Pou sekreter zeneral Maneesh Gobin, komite interministeriel pou koumans so bann travo lindi par rapor a revizion bann lalwa. Rapor komision danket lor lex-prezidant de la Repiblik finn komante diran lakonferans de pres di MSM sa samdi la. Selon sekreter zeneral MSM, piblikasion rapor la pa finn pran boukou de tan, kontrerman a seki finn raporte. Pou konsey ou lir sa rapor la, it's very good reading. Ou pou trouve ki bann ziz ena pou dir lor version de set personalite, lor diferan version ki linn fer, lor pake bann size, e ki bann ziz ena pou dir lor la. Kone, zordi pe kontign dir, pe fer, kouma dir, pe rehear evidence. Pa kapav fer sa. Ti ena terms of reference, finn ena full hearing, kot madam la ti prezan avek so bann avoka dan tou bann sitting, e answit finn ena le rapor. Li an trwa letap, sa. Zordi pou kalkile pou refer hearing la, non, non, tout est dedans. Boukou zafer linn dir, e sa ki linn dir, bann ziz finn analize par rapor a dot version, e gete ki bann ziz dir lor so version. Eski zot krwar li, zot pa krwar li? Ena bann mo tre for kouma "she's given the lie", enn bann expresion koumsa ki bann ziz la servi dan sa rapor la. E zot ilistre, zot montre ou evidence enn kont evidence lot, e ki zot apresiasion. Mank profesionalism enn zournalis L'Express diran lakonferans de pres Premie Minis yer finn osi deplore par Joe Lesjongard. Nou finn temwagn enn ekse de zel de lapar d'enn zournalis. Mintnan, eski se enn mank de matirite profesionel? Mo pa kone. Mais c'était pas le moment pour ki le journaliste de l'Express, Axel Chenet, vinn rod montre ki se so bann lartik ki finn amenn sa komision danket la. Li pli sinp ki li rod sa konesans la plito opre de so bann anplwayer, si linn bien fer so travay. Se so anplwayer ki bizin rekonet so bon travay ki linn fer, e non pa ki li vinn rod enn rekonesans opre di Premie Minis. Prezidan MSM finn osi exprim so bann rezerv kant o grafolog ki finn examinn let anonim resi par Premie Minis par rapor a bann denonsiasion lor bann aktivite lansienn prezidant de la Repiblik. Zournalis de Radio Plus, li osi, linn abord le mem size, setadir, mo fek dir li, konsernan enn let anonim. Me lakestion ki nou poz nou, eski sa let anonim ki'nn mansione yer la, lakestion, eski sa lexamen grafolozi la, li vre, sa lexamen la? Eski sa dimoun ki finn fer sa tes la, eski sa dimoun la, li enn dimoun kredib, premierman? Eski sa dimoun la, se pa enn dimoun ki'nn gagn kes lakour de lil de La Réunion, sa? Nou kapav fer sa kalite dimoun la konfians? Mo pa kone, mo pe poz de kestion, hein. Manish Govind finn egalman aport bann presizion lor responsabilite komite interministeriel ki pou pans li lor bann rekomandasion rapor randi piblik yer. Lot konferans de pres politik zordi, se Lantant de Lespwar ki finn zwenn lapres pou komant laktialite. Rapor komision danket lor Amina Gorib-Fakim ti parmi bann tem aborde pandan sa rankont avek lapres. Pou lider lopozision, Xavier-Luc Duval, Amina Gorib-Fakim finn fair. Tou bann aksion ki Gorib-Fakim inn pran pou fasilit limem lakse o VIP, pou fasilit lakse a bann manm, bann dimoun inportan dan bann institision ki Gorib-Fakim inn fer. Kler pou nou ki Gorib-Fakim inn bien, bien fane dan sa zafer la. Li kler, pena okenn dout dan lespri Platform de Lespwar ki Madam Gorib-Fakim inn bien, bien fane dan sa zafer la. Pou lider MMM, Paul Bérenger, li finn bien kritik anver lex-prezidant Larepiblik. Si Madam Gurib-Fakim finn enn katastrof kom prezidan de Larepiblik e ki an so kapasite prezidant de Larepiblik, li ti al ziska viol lakonstitision. Pa ti bizin enn komision danket, nou ti deza kone sa e nou ti deza koz li. Bann manm Lantant de Lespwar finn osi komant lor dese Larenn Elizabeth II. Bann lezot pwin ki finn aborde, kes Akil Bissessar, pri karbiran ek prosin some G20 dan Lind. Enn aksion pou sov laplanet. Boukou volonter ti mobilize atraver lil pou bann kanpagn netwayaz, notaman dan Le Bouchon, Case Noyale ek Grand Gaube. Isi dan Le Bouchon, laplaz pe repran, repran, tigit, tigit. Lepizod lapolision li deryer, Florent Félicité, peser larezion, li la pou ramas bann alg ki pou servi kouma labwet dan kazie. Bizin vizilan, sanzman klimatik, apre sa, kote lanvironnman osi, li bon, mo trouve bann ONG pe fer enn bon travay, pe dres nou laplaz bien, korek. Sa peser la rekonet ki lefe sanzman klimatik finn sanz peizaz so laplaz la. Sousie bann danze lapolision, United Nations Association Mauritius finn reyni so bann manm letan enn lazourne. Bann kwin ek rekwin laplaz finn et netwaye. Bizin trouv enn ti letan pou, koumadir, nou get nou lanvironnman e ki nou proteze. E se sa ki an bi. Nou pe pans pou al ver le zenn. Alor, nou pou lans bann konpetision dan bann etablisman skoler, sirtou kolez, kot nou pou fer bann konpetision Sustainable Community, Sustainable Society, sirtou Sustainable Schools. Donn letan a mama lanatir, li tre inportan. Sorti Lenor, mo'nn vinn la pou netway bann laplaz, sa, gard li prop, sa. Nou bien kontan ki ena bann ONG ki'nn deplase, inn vinn la ek enn gran lekip ki pe netway laplaz partou pou piblik letan pe vini, zot kapav al partou kot zot ete, pa pou ena okenn salte, okenn dezord. Bann volonter pa pans pou aret la e zot pe pans pou kontigne. Tou dimoun pou enn koz. Dan Lwes, bann abitan finn zwenn sa mouvman nasional laba. Montre bann zenn kouma pou netwaye, kouma nou pou gard nou lanvironnman prop. Bann abitan kone ki sak aksion konte pou prezerv nou lekosistem. Nou bizin ramas bann salte pou gard nou lanvironnman prop. Bizin pa pou koup bann pie, bizin plant fler. Se enn bann aksion, enn bann aktivite ki reyini tou dimoun dan enn sel e mem bi, se sov laplanet. Lamer nou reser egalman protektris bann espes, li ti oker sa plantasion mangrov la zordi dan Grand Gaube. C'est une campagne qui peut mener depuis quelque temps, mais aujourd'hui, inn accentué avec la participation de plusieurs, même des autres stakeholders du gouvernement. C'est une campagne qui peut continuer. E pou nou, sa se touzour enn plezir ki nou dan World Clean Up Day la, pou nou pou kontign sa travay la, pa zis zordi. Zot tou finn aport zot soutien pou lakoz anvironnman. Ki ti ete Lil Moris, zordi kan nou gete, nou trouv li prop. E sa, li bizin zafer li kontigne. E lanvironnman, lamer, later, se sa lanvironnman, se gras a sa ki nou viv. Kolaborasion sirtou District Council North e osi bann lotel ki avwazinant avek nou, zot donn nou koudme, bann dimoun vini, tousala. Sa kanpagn la pa pou aret la mem. Pandan sa mwa la, bann ONG pou kontign angaze dan proteksion ek konservasion ek zot aple a soutenir lakoz lekosistem. E Citizen Support Unit pe kontign so tourne sak semenn dan pei avek emision ansam avek CSU ek Kool FM. Zordi lekip ti dan Le Morne, kot finn mobiliz bann zenn pou enn lanvironnman prop. Dan kad World Clean Up Day, lekip ansam avek CSU ti o sant kominoter o Morne sa samdi la pou sansibiliz davantaz bann abitan de la lokalite lor linportans d'enn anvironnman prop. Lakanpagn de Bulky Waste, kot nou pe kolekte tou bann dese ankonbran ki bann personn ena kot zot, e sa li pe koumanse isi mem o Morne azordi, e li pou kontigne sak semenn ziska lafin de novam, kot avan lane nou bizin fini pran tou lakoleksion de bann dese ankonbran. Le message à faire passer, et nous allons essayer de le faire très, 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 très fort, c'est de garder notre pays propre pour l'avenir, pour les enfants, pour les petits-enfants. Zordi, ankor enn fwa, nou pe fer lapel, nou pe konsiantiz lapopilasion lor linportans protez nou planet. Anou fer enn zefor, mo krwar nou konpran nou tou a ki pwin zordi li irzan ki nou protez nou planet. Plizier travo infrastriktir e de renovasion an kour dan larezion sid, enn inisiativ di gouvernman pou ameliore lakalite de vi de bann abitan. Dan Bambou, nou ena enn nouvo market fair, enn nouvo multipurpose hall, Mediclinic. Dan Bambou, le 25, nou pe lans enn lagar, enn nouvo traffic centre dan Bambou. Bann lezot organism piblik kolaboran avek CSU ti osi aport zot soutien o piblik. Randevou e done, lekip ansam avek CSU, zot pou dan lakapital lasemenn prosenn. Bann nouvel deor, bann dirizan ris ek indien inn zwenn yer pou some bann dirizan Organizasion Kooperasion Shanghai. Prezidan ris Vladimir Poutine inn donn lasirans Premie Minis indien Narendra Modi ki li anvi fini o pli vit konfli dan Likrenn. Narendra Modi inn koz lor linportans demokrasi, diplomasi ek dialog. E omaz Larenn Elizabeth II pe kontigne dan Rwayom Ini, dimoun pe kontign fer lake pou rann li enn dernie omaz dan Westminster Hall dan Londres. Bann otorite pe demann piblik aret vini parski ena enn lake 24 erdtan latant. Yer, larenn so kat zanfan, Charles, Anne, Andrew ek Edward, finn vey lor serkey zot mama pandan 15 minit. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn kouran-der modere lor nou rezion e bann niaz depi lest pou inflians letan lokal par moman. Bann previzion pou ena bann niaz zordi tanto ek demin gramatin dan lest, lesid ek lor plato santral avek bann avers pasazer. Letan pou mi kouver ayer, tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral e ant 19 ek 22 degre lor lakot. Demin pou fer bo tan dan lazorne, me pou ena bann niaz dan lest, lesid ek enn parti plato santral avek lapli. Tanperatir maximal pou varye ant 21 ek 24 degre lor plato santral e ant 26 e 28 degre dan lezot plas. Divan pou soufle depi lest sid-est a 25 kilomet er avek bann rafal 50 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met 50 oter. Bann sorti an otmer dekonseye. Lamare pou ot demin a 14 er 5 e li pou ba zordi a 22 er 2. Demin soley pou leve a 6 er 3 e li pou al kouse a 18 er 5. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.